Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Алена Артемкина. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ашшӗ-амӑшӗшӗн кӗтнӗ парне. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Ҫӗнӗ Шупашкарта ача сачӗ хута каймалла. Вӑхӑта перекетлеме черете йӗркелесе пыма пулӑшать. Республикӑри ЗАГС уйрӑмӗсенче электронлӑ терминалсем вырнаҫтарнӑ. Килен-каян пушӑ алӑпа ҫӳремест. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Михаил Сорокин «Москвич» автомобильне музее парнелерӗ. Ҫу каҫипе пухнӑ ҫимӗҫе астивсе пӑхма вӑхӑт. Паян православи тӗне ӗненекенсем пыл сӑпасӗ уявлаҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 16 ача сачӗ тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарта пулӗ. Ҫӗнӗ кермен ачасене хӑҫан йышӑнассине Леонид Петров корреспондент пӗлет. Ҫурта ҫӗклеме федераци, республика тата хула хыснисенчен пурӗ 117 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна «Демографи» наци проекчӗпе пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Конкурс ирттерсе суйланӑ подрядчикпе иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче килӗшӳ тунӑ. Ӗҫе пуҫӑнма ирӗк илнӗ хыҫҫӑн строительсем нарӑс уйӑхӗнче пулас садик никӗсне хывнӑ. Ҫу уйӑхӗнче ҫурта купалама пуҫланӑ. Виҫӗ хутлӑ ача сачӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш микрорайонта пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗшӗн кӗтнӗ парне пулӗ. Кунта 220 ачана йышӑнӗҫ. Проект тӑрӑх ҫуртра канмалли, вылямалли уйрӑм пӳлӗмсем, апат хатӗрлемелли вырӑн, спорт тата музыка залӗсем пулӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах шалти ӗҫсене штукатуркине тӑватпӑр сразу. Ҫавӑн пекех электропроводкӑсем сразу ҫавӑн пекех лартса пыратпӑр. Ҫавӑн пекех сразу урамри водопровод, канализацисене сразу хатӗрлесе пыратпӑр. Строительсем кунта ир пуҫласа каҫченех вӑй хураҫҫӗ. Вӑтӑр пилӗккӗн тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Малтанхи тапхӑрта ӗҫе йӗркелессипе йывӑрлӑхсем пулнӑран графикрен кӑшт юлтӑмӑр. Ҫанталӑк та чӑрмав кӳчӗ, теҫҫӗ рабочисем. Халӗ ӗҫ кал-кал пырать. Материалсемпе вӑхӑтра килсе ҫитереҫҫӗ, задержкӑсем ҫуккӑ. Укҫа-тенкӗсемпе зарплата тоже ҫавӑн пекех вӑхӑтрах илетпӗр. Техникӑсем енчен ҫавӑн пекех вӑхӑтра хамӑрӑн техникӑсем. Ҫӗнӗ микрорайон хӑвӑрт аталанса пырать. Ытларах кунта ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ача садне кунта уҫма йышӑнни ӑнсӑртран мар, теҫҫӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗнче. Ҫурта ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗччен купаласа пӗтермелле. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӑл йӑлт хатӗр пулмалла. Ҫак куна ашшӗ-амӑшӗ куҫ пек кӗтет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Оксана Замятина, Михаил Солин. Хулари транспорт тытӑмне аталантармалли муниципаллӑ программа тӑрӑх Шупашкарти 41 ҫурт картишӗнче ҫулсене юсӗҫ. Вӗсенчен 13-шӗ Калинин районӗнче. Унти ӗҫсене вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ҫакна валли 8 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 27-мӗш ҫурта 38 ҫул каялла лартнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫурт умне яланах тирпейлӗхре тытаҫҫӗ. Йӗри-тавра чечек ешерет. Кивелсе пӗтнӗ шӑтӑк-путӑклӑ ҫул кӑна ҫак илеме пӑснӑ. Асфальта ҫурта хута янӑранпа пӗрре те улӑштарман. Ҫакна пула ҫынсем самай нушаланнӑ, уйрӑмах йӗпе-сапара. Мӗнле калаҫ, Атӑл пек теҫҫӗ мӗн, шыв пуҫтарӑнать, юхса каймаллисем те водосток темелле пулман. Вот килет, допустим, мусор, мусоровозка, тоже машин тӑрать, лупашкаллӑ мӗнле, ҫуркунне, кӗркунне шыв опять чӑрмантарать, машинсем шӑтӑклӑ пирки сирпӗтсе хӑвараҫҫӗ, халӑхсам кӑмӑлсӑр пулса ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ҫул туса пачӗҫ, питӗ аван, пурте кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен малтан эпӗ те, ман хамӑн внучкӑсам те ҫӳресе кунта такӑнса ӳкни те пулса, ыраттарни те и пурте кӑмӑлсӑр пулса. Кунта пурӑнакансем тахҫанах хӑйсен пӗрлӗхне йӗркеленӗ. Хваттер хуҫисем укҫа-тенкӗ пухса ҫурт картишӗнчи ҫула хӑйсен вӑйӗпе юсама шутланӑ. Анчах тӑкак пысӑк пуласси пӑшӑрхантарнӑ вӗсене. Телее, Калинин район администрацийӗ ҫак ӗҫе хӑй ҫине илнӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче тинех кунти тротуара, бордюрсене, машинӑсем ҫӳремелли ҫула юсанӑ. Подъезд умӗнчи лаптӑка та ҫӗнетнӗ, кӳмепе ҫӳремелли вырӑна та йӗркене кӗртнӗ. Ку пандус пулни питӗ лайӑх, потому что эпир Кун сиктерсе ҫӳрепӗр республиканский больницӑна инвалид колясочникпа. И питӗ йывӑрччӗ, потому что колясочник вӑл, получается, ӑна коляскине йӑтмалла, хӑпартмалла, питӗ кансӗрччӗ. Халь, конечно, питӗ удобно, питӗ пӗлтерӗшлӗ япала вӑл пирӗншӗн. Ирхине эпир тухса капӑр, каҫпа килетпӗр, инвалид колясочника считай, ӑна все равно хӑпартмашкӑн малтан питӗ йывӑрччӗ. Пӗр подъезд умӗнче кӳмепе анмалли вырӑн чӑнкӑ пулнӑран унта саплӑк лартнӑ. Ҫавӑн пекех ҫул пахалӑхне тӗрӗслеме тесе асфальт касса кӑларнӑ вырӑна та тирпейлӗн тикӗслемен. Подряд организацийӗн ертӳҫи Дмитрий Семенов шантарнӑ тӑрӑх, ҫакна ҫитес вӑхӑтра тӳрлетӗҫ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 75-мӗш ҫуртра пурӑнакансен те савӑнмалли сӑлтав пур. Ҫӗртме уйӑхӗнче кунта асфальт ҫула, тротуара ҫӗнетнӗ, бордюрсем вырнаҫтарнӑ. Эпӗ ку домра пурӑнатӑп. 1989-мӗш ҫултанпа, 30 ҫул ытла. А ремонт ҫулсене тунӑ вырӑнӑн-вырӑнӑн анчах. Ямӑсене саплакаланӑ. Халь бордюрсене улӑштарнӑ, питӗ тирпейлӗ туса, питӗ лайӑх. Гаранти вӑхӑчӗ ултӑ ҫул. Ҫак тапхӑрта ҫитменлӗхсем асӑрхасан подряд организацийӗ вӗсене хӑй шутӗнчен пӗтерӗ. Паянхи куна ҫурт картишӗсенчи ҫулсене ятарлӑ комисси йышӑннӑ. 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пирӗн района валли. Ҫавӑнпа ҫакӑнта 13 дворовой территорине асфальт хума май пачӗ пире. Сӑмах май, Калинин районӗнчи ҫурт картишӗсенчи ҫулсене пурне те пӗр подряд организацийӗ ҫӗнетнӗ. Вунӑ кунта 1300 тӑваткал метр асфальт ҫул сарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин. Черете йӗркелесе пыма, вӑхӑта перекетлеме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри ЗАГС уйрӑмӗсенче электронлӑ терминалсем вырнаҫтарнӑ. Тӗрлӗ документ ҫаврӑнӑшне те, тӗрлӗ учрежденире те черете электронлӑ майпа йӗркелени пуриншӗн те питӗ меллӗ. Ҫавӑнпа ҫавӑнпа ӗнтӗ Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви электронлӑ терминалсене ЗАГС пайӗсенче те усӑ курма шут тытнӑ. Паянхи кун ҫак терминалсем Шупашкар районӗнчи ЗАГС пайӗнче Мускав, Шупашкар хулинчи Мускав, Калинин, Ленин районӗнчи ЗАГС пайӗсенче вырнаҫтарнӑ. Татах Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар хулисенчи ЗАГС пайӗсенче те ӗҫлеҫҫӗ терминалсем. Ҫынсем электронлӑ терминалсен паха енӗсене туйса илме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Халӗ ЗАГС уйрӑмӗсене килекенсен мӑшӑрланнине ҫирӗплетме, ача ҫуралсан регистрацилеме, ят улӑштарма тата ытти документсене илме черетре нумай вӑхӑт ирттермелле мар. Терминалта талон илнӗ хыҫҫӑн тӳрех специалист патне лекме пулать. Ҫынсене электронлӑ черетпе килӗшӳллӗн кабинета чӗнсе илеҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗрке кунта килекенсене шута илме тата чи анлӑ сарӑлнӑ ҫӑмӑллӑхсене палӑртма пулӑшать. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарти ЗАГСа пӗр кунта 140, Шупашкар хулинчи уйрӑма вара ик ҫыраллӑ ҫын ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне документсене патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен пӗрлехи порталӗнче йышӑнаҫҫӗ. Интернет урлӑ пулӑшу илекенсене специалистсем палӑртнӑ вӑхӑтра кӗтеҫҫӗ. Открытый город порталта Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫлисене суйланӑ. Икӗ эрне пынӑ сасӑлава тӑватӑ пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Мала Дорис компанин пӗрремӗш директорӗ Игорь Рощин тухнӑ. Вӑл 30% ытларах сасӑ пухнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта бокс енӗпе тӗнче чемпионӗ Валерий Львов. Уншӑн ыйтӑма хутшӑннисен 29 тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш проценчӗ сасӑланӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Игорь Мадянов. Ыйтӑм кӑтартӑвӗсене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем шута илӗҫ. Хулан хисеплӗ гражданинӗ ята кам тивӗҫессине вӗсем ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче черетлӗ ларура татса парӗҫ. Малалла реклама кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче сире СССРта кӑларнӑ музей мӗнле экспонатпа пуянланнине каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех пыл сиплӗхӗ пирки ҫынсем мӗн шутланине пӗлӗр. Пирӗнпех пулӑр. Крахмальному заводу «Чувашень Крахмал» село Яльчики требуются технолог, лаборант, электрик, специалист по закупкам. Телефон 8 927 667 19 55. Главбух собирает друзей на пикник. Первый бухгалтерский журнал отмечает свое 25-летие и устраивает большой праздник. 18 августа в парке «Амазония» вас ждут семейные мастер-классы, подарки и конкурсы. Приходите с семьей. Дорогие молодожены, Фотограф Студио приглашает вас на тематические фотосъемки в наших интерьерных залах. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. К нам скорее приходите! Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. В связи с расширением производства АБС «Взаимоавтоматизация» объявляет набор следующих вакансий. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче СССРта кӑларнӑ ятлӑ музей уҫӑлнӑранпа нумай та вӑхӑт иртмерӗ. Ҫавах вӑл хула ҫыннисене чи кӑсӑклантаракан вырӑнсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Унта совет вӑхӑтӗнче кашни килте усӑ курнӑ япаласем упранаҫҫӗ. Тӗп хуламӑр пилӗкҫыраллӑ ҫулне паллӑ тӑвас умӗн музей хӑйне евӗр экспонатпа пуянланчӗ. Михаил Сорокин иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче кӑларнӑ «Москвич» автомобиль парнелерӗ. Юлашки вӑхӑтра пурнӑҫ хӑвӑрт аталанать. Чӗрӗк ӗмӗр каялла анчах-ха хуҫалӑхра куллен усӑ курнӑ хатӗр-хӗтӗр паянхи ача-пӑчапа яш-кӗрӗмшӗн курман-илтмен япала. СССРта кӑларнӑ музей хуҫи Николай Адер куракансем хушшинче ирттернӗ ыйтӑм пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх чи кӑсӑклӑ экспонатсен йышӗнче 75-мӗш ҫулхи куккуклӑ сехет, 40-мӗш ҫулхи патефон, 35-мӗш ҫулхи ҫӗвӗ машини, 39-мӗш ҫулхи хут купӑс тата ыттисем те. Килен-каян пушӑ алӑпа ҫӳремест, пурин килӗнче те иртнӗ тапхӑр ҫинчен каласа пама пултараканни мӗн те пулин тупӑнатех. Грамм пластинкӑсене хатӗрленчӗ-ха илсе килме. Ну, паян, может, меллӗ мар тесе кайран илсе килеп терӗм. Кунта ӗнтӗ хамӑр ачалӑха илмелле самантсем питӗ интереслӗ. Ӑшӑ туйӑмпа питӗ кунта тулли пуҫтарнӑ эпир пурӑннӑ вӑхӑтри япаласене. Ҫавӑнпа питӗ килӗшӳллӗ. Хамӑр вӑхӑта пӗлмесӗр мӗнле малашлӑх пурӑнмалла? Музей кӗске хушӑра комплекса ҫаврӑннӑ. Кунта халӗ 5000 те пилӗкҫӗре яхӑн экспонат. Вӗсене виҫӗ уйрӑма вырнаҫтарнӑ. Пӗринче совет тапхӑрӗ, иккӗмӗшӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи Кӑмаша ялӗн иртнӗлӗхӗ тата тепринче Шупашкар хулипе ҫыхӑннӑ экспозици. Иртнӗлӗх управҫи Николай Адер кашни япалана хӑҫан, кам парнеленине астӑвать. Килен-каян та ҫакна пӗлтӗр тесе юнашар ҫырса хурать. Чылай япалана вӑл кӑнтӑр пасарӗнче туяннӑ. Уншӑн уйрӑмах хак хутне татман таварсем паха. Пӗр йышши япала темиҫе пулни те юрӑхлах. Вӗсен уйрӑмлӑхӗ пур. Тӑван ялӗнче пурӑнакан ватӑсем те самай пулӑшаҫҫӗ. Асанне арчи, унта упраннӑ тӗрлӗ кӗпе-йӗмпе тӗрлӗ йышши пусма-тавар та Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен. Акӑ ҫур ӗмӗр каялла ҫамрӑксем ташӑ каҫне ҫӳренӗ сӑхман. Каччӑсен пуҫӗсене те ҫавӑрнӑ. Матӑр пулса вӗт ҫамрӑк. Халь ӗнтӗ ватӑлнӑ каҫарӑр. Пӗр палланӑ ҫын, ват ҫын каларӗ, Николай Михайлович, сирӗн музея сӑхман кирлӗ мар-и терӗ. Кирлӗ терӗм. Илсе тухрӗ, пачӗ, илсе килтӗм. Камӑн ку деп те, ку тет Мишша Укахвин амӑшӗн тет. Наҫтуҫӑн терӗм. Наҫтуҫӑн. Илеп терӗм, илсе килтӗм хулана кунта. Ҫурмӑр тасатрӑм вӑл, виҫ кун типрӗ кунта вӑл, ҫакрӑмӑр ҫакӑнта. Музей комплексӗ хальхинче тата тепӗр чаплӑ экспонатпа пуянланчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ врачӗ Михаил Сорокин хӑй 1974 ҫулта туяннӑ пурӗ 120 пин ҫухрӑм чупнӑ «Москвич» 412 автомобильне парнелерӗ. Ӑна ятарлӑ вырӑна иртен-ҫӳрене курӑнмалла ҫӗре вырнаҫтарса лартрӗҫ. Наци музейӗнчен икӗ специалист килчӗҫ. Вӗсем те илтнӗ, пӗлеҫҫӗ, пирӗн ҫакна музей ӗнтӗ курма килчӗҫ, пире вӗрентме килчӗҫ. Ну, малтанах кӗрсенех ӗнтӗ куна капла тумалла, капла тумалла, каре вӗрентме пӑрахрӗҫ. Тӗлӗнсе карӗҫ. Сирӗн терӗҫ кунта мӗнле вӑйлӑ музей терӗҫ, тӗлӗнсе карӗҫ. Эпир шутламан та теҫ, ҫакӑнта терӗҫ, иртсе каякан машинсене валли сире кирлӗ памятник, хоть темелле обелиск, монумент. Вот пурте лартаҫ пырса машина лартаҫ терӗҫ ҫам тусан. Ҫырса мӗн тусан ҫынсем асӑрхаҫҫӗ те кӗреҫҫӗ. Вӑрҫӑ вучӗ витӗр тухнӑ тӑхӑрӑн Михаил Григорьевич музей ӗҫченӗсене пысӑк та кирлӗ пуҫарушӑн тав турӗ. Пирӗн СССРта мӗнле пурнӑҫ пулнӑ, ҫавӑн ҫинчен ку музей питӗ лайӑх каласа кӑтартать. Эпир ҫирӗмӗш ҫул, вӑтӑрмӗш ҫул вара вӑрҫӑ хыҫҫӑн аллӑмӗш, утмӑлмӗш, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче мӗнле пурнӑҫ кайрӗ, вӑл ҫавӑн ҫинчен питӗ лайӑх каласа кӑтартать. Ҫамрӑк ӑрӑву пӗлмест ун ҫинчен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Вадим Владимиров. Самар хулинчи культурӑпа социаллӑ хутшӑнусен центрӗ чӑваш халӑх пуянлӑхӗ ҫинчен видеофильм ӳкерет. Паян вӗсем Канашпа Комсомольски районӗсенче ӗҫлеҫҫӗ, унччен вара Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче пулчӗҫ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Ҫӗршыври халӑхсен пуян йӑли-йӗркипе хӑйне евӗрлӗхне упрассипе ҫыхӑннӑ проекта Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе пуҫарнӑ. Ятарлӑ ушкӑн Чӑваш Енсӗр пуҫне Мари, Пушкӑрт, Удмурт, Мордва, Тутарстан республикисене, Киров, Чулхула, Оренбург, Пенза, Самар, Саратов, Чӗмпӗр облаҫӗсене тата Пермь тӑрӑхне ҫитме палӑртнӑ. Пирӗн республикӑна вӗсем 3 кунлӑх килнӗ. Чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗрлӗхне упракан, ӑна аталантаракан ӑстасемпе тӗл пулаҫҫӗ хӑнасем. Людмила Балтаева, сӑмахран, ҫемйипех ҫак яваплӑ ӗҫре тӑрӑшать. Темиҫе ӗмӗр каялла пурӑннӑ несӗлсен ҫи-пуҫӗпе капӑрлӑхне тӗпчесе халӑхра тӗлӗнмелле пуян пурлӑх сараҫҫӗ вӗсем. Кунта кашни тенкинче пирӗн Пӑлхар патшалӑх вӑхӑтӗнчи упранса юлнӑ паллӑсем. Унта малта чӑн малтан пырать хӗвел палли, ун хыҫҫӑн телей ҫыххи, вара ӗнтӗ вӑрлӑх паллисем. Пӗтӗм ҫӗрте управпа, хӳтлӗхпе, аталанупа ҫыхӑннӑ паллӑсем. Тум ҫинче те, хӑть тӗрӗ ҫинче те пӗрремӗш хӗвел палли, чӗрчунсен палли, йывӑҫ-курӑк паллисем пӗтӗм ҫӗрте ҫавсене эпир упраса хӑварса хальхи шайра кӑтартатпӑр. Авалхи йӑла картинчен тухмасӑр ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнса тунӑ капӑрлӑх пирӗн халӑхӑн манӑҫма пуҫланӑ пуянлӑхне ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тивӗҫ. Кашни халӑхӑн мӗн авалтан хӑйӗн ҫи-пуҫӗ пулнӑ. Чӑвашсен ҫак пуянлӑх аван упранса юлнӑ. Уйрӑмах шӑрҫапа, тӗрӗпе тата тимӗр укҫапа капӑрлатнӑ ҫи-пуҫ куҫа илӗртет. Хӗрсем халӗ те тухья, хӗрарӑмсем хушпу тӑхӑнаҫҫӗ. Арҫынсенче вара, шел пулин те, сӗм авалхи асаттесем тӑхӑннӑ ҫи-пуҫ хатӗрне сайра куратпӑр. Людмила Балтаева ҫак чӑнлӑха пӑрахӑҫа кӑларасшӑн мар. Чӑваш арҫыннин тивӗҫлӗ пуҫ хатӗрне вӑл ҫӗнӗрен йӑлана кӗртесшӗн. Ытти халӑхсем хӑйсен калпакне тӑхӑнаҫҫӗ пулсан пирӗн ҫак пуянлӑхпа мӗншӗн мухтанмалла мар-ха? Культура еткерлӗхӗ пирки фильм ӳкерекенсем халӑх пултарулӑхне аталантаракан ал ӗҫ ӑстисемпе те тӗл пулаҫҫӗ. Евгенийпа Алевтина Ларинсем йывӑҫран тӗрлӗ юмах-халапри сӑнарсене касса кӑлараҫҫӗ, кӳлепесене чун кӗртеҫҫӗ тейӗн. Куравсенче халӑх тӗлӗнмелле йышӑнать, ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ, мастерсем пӗтмен-ха теҫҫӗ, тав туса сывлӑх сунаҫҫӗ. Уяв фольклор ансамблӗпе тӗрлӗ юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсен пултарулӑхӗ те аудиовизуаллӑ энциклопедине кӗмелле. Акӑ Етӗрне районӗнчи Пӗрҫырланти Сӑр Ен ансамбль хӑйсен тӑрӑхӗнчи йӑла-йӗркепе паллаштарать. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне чӑвашсен апат-ҫимӗҫӗпе, ҫи-пуҫӗпе тата ытти хӑйне евӗрлӗхпе кӑсӑклантарать. Халӑх йӑлин пуянлӑхне истори валли ҫырса хӑваракансене вара Канашпа Комсомольски районӗсенче пурӑнакансем те анатри чӑвашсен уйрӑмлӑхӗсемпе паллаштарӗҫ. Несӗлсем патне таврӑнма пулӑшакан энциклопеди пуххи пӗтӗмпе вунтӑватӑ видеофильмран пулмалла. Пирӗн культура пуянлӑхӗ унта хӑйӗн вырӑнне тивӗҫлипе йышӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев. Православи тӗнне ӗненекенсем паян пыл сӑпасне уявлаҫҫӗ. Ҫак ятпа чиркӳсенче кӗлӗ вуларӗҫ, ҫӗнӗ пула сӑвапларӗҫ. Ҫавнашкал пылак ҫимӗҫ чирсенчен сыватнине ӗненнӗ, унпа ачасене, ҫывӑх тӑвансене хӑналанӑ. Ҫынсем мӗнле пыла ытларах кӑмӑллани тата ун усси пирки мӗн шутланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ иртен-ҫӳрентен тӗпчерӗ. Ҫулталӑкӗпех пыл ҫиетпӗр. Аха, мӗнпе усӑллӑ тесе шутлатӑр хӑвӑр? Пыли пур енчен те усӑллӑ ӗнтӗ. Тӗрлӗ чир-чӗрсенчен сипленме, уйрӑмах ӗнтӗ шӑнса пӑсӑлсан усӑ куратпӑр. Иммунитета ҫирӗплетме пур ҫӗртре те усӑ куратпӑр ӗнтӗ. Катла та ҫиме тутлӑ. Пасарта туянатпӑр. Ну, ытларах ӗнтӗ ак фермер хуҫалӑхсен пыл, пыл хурчӗсене ӗрчетекен ҫынсенчен ҫавӑн пек туянатпӑр пӗлекенсенчен. Эпир халь Абхазинче пултӑмӑр, Абхазинчен пыл илсе килтӗмӗр. Кунта Чӑвашра та туянать. Сывлӑхшӑн та усӑллӑ, тутлӑ та, пылак та, сипетлӗ. Мӗнле каламалла? Сирӗн ҫемьере пурте юратаҫҫӗ, пурте ҫиеҫҫӗ? Пурте юратаҫҫӗ. Пурне те килӗшет пире вӑл. Ҫиетпӗр. Пирӗн килте хамӑрӑн пур. Хӑвӑр тӑватӑр-и вӑл? Да. Ялта илетпӗр. Фермерсенчен-и, фермер Частный, частный ҫынсенчен, ял этот ҫынсенчен илетпӗр. Ҫав ҫӑка, ҫӑкан этот йывӑҫран ҫав пылне илетпӗр. Фальшивкӑсем пулкалать. Чӑнах уже хам тӑрӑх пӗлет. Ӑна Да, ну, тӑваҫҫӗ ӗнтӗ махинаци. Пулать. Мӗнпе улшӑнса тӑраҫҫӗ вара вӗсем? Темиҫе тӑрсассӑн мене палланса каять. Шӗвекӗ шулек парать, мене алланса хытти алда юлать. Вот ҫавӑн пекки пулкалать. Илме пӗлмелле илсе пулни. Ну, лучше ҫынсенчен илмелле, паллакансенчен. Ҫуллахи пек ҫумастпӑр эпир. Если мӗнле чирлесе чирле или ҫам пек или все. Чувствуешь, да, например, ложка хыпса пырихне вара чирлеме тытсан. Вара пулӑшать вӑл сире пыл ҫини? Ну, как же, конечно, пулӑшать. Ҫавӑн пекех паянтан Успени типпи пуҫланать. Вӑл икерне пырать. Ҫак хушӑра Турра ӗненекенсем пан улми спасне паллӑ тӑваҫҫӗ. Успени хыҫҫӑн тепӗр кунне ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вара мӑйӑр спасӗ пулать. Пӗрремӗш сӑпас епле килнине кура халӑх хӑйӗн ӗҫ-хӗлне палӑртнӑ. Паянтан кӗрхи ыраш акма тухма юрать, анчах ҫанталӑк ӑмӑр е ҫумӑрлӑ пулсан тӑхтамалла, тухӑҫ япӑх пулать тенӗ. Сӑмах май, ҫак кун ҫумӑр ҫусан пушар сахал тухасса ӗненнӗ. Пыл хурчӗсем вара хӗле хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Ҫак куна ӑнӑҫлӑ ирттерӗр.